Reede õhtul ETV2-s jalgpallilainile me läheme ja täna siis Hiiu staadionilt. Suureskoorilised võidud suhtsed tulnud esimesest voorust 6-2 Pärnu Vaprusega. Ja Sillamäe alistate kodus 2-1 küll päris lõppu Peeter Kleini väravast. Joonel mängida Valikaevil ei ole söötumla kõige paremini jalga. Aga Valikaev jätkab tulekut ja kukub. Antigi ja antakse 11 meetri karistuslöök. 12. minutil Nõmme Kalju kasuks Juri Frischeri vile kõlab. Natukene vist külje kohtunik aitas kaasa. Vaatame seda olukorda uuesti. Kolme mehe vahelt tuleb Valikaev läbi, lükkab endale palli ette. Viilovilt vähemalt kordusi järgi ütleks, et nüüd väga puudet oleks olnud. Sidorenkovil 2-1 on selle hooajal õnnestunud. Flora leida penaltist viigivärava lõi. Ja paneb kindlalt ära, Ivanen läheb teisele poole. Ja 13. minuti alguses on Nõmme Kalju saanud 1-0 juhtima Sidorenkovi penaltist. Aga tõesti natukene kummaline maik jäi sellele penaltile juurde. Natuke jah, võibolla ütleme liiga lihtne. Edasi veel Tumasjan palliga, Kulinic jooksis teisele poole üle. Tumasjan ja löök on päris hea ja Kulinic 1-1. Posti läheb Tumasjani löök, Telles oli olukorras hästi sees, aga Kulinic kasutab ära selle, et keegi teda ei vaata. Väga hea rünnak Infoneti poolt, et Tumasjan jälle tegi super töö keskväljal ära seal kahele mehele ja siis lõi veel posti. Ja teise palli peal oli Kulinic esimene, nii et... Kulinic oma... Nüüd on Kalju lohtlik moment. Vaatame seda momenti. Kas siit tuleb teine veel? Ja tuleb teine veel! Carlos 2-1 50. minutil. Hea väike veel haak oli ja kaitset viidi kohvile. Jookseb veel poolehoidjate eest läbi ka. Siin oli hea info, et kuidagi magas selle momenti maha. Klein oli järgi üksi palliga kastis. Mõlemad poolajad nüüd alanud kui Kruglov ja hea pall ja siin on olemas! Siin on olemas, kas võõtus selle Kulinic tõesti peaga ära ja see oleks tema teine tabamus tänases mängus juba aega suurepärane pall väravette Kruglovilt. Väga senderus, väga super senderus, ütleme, noh, see ongi, tema ongi nüüdse kvaliteediga, et super pall vasakult äärelt ja... Palli veel natuke kaugemale viia. Sidorenkov tõstab nüüd karistusalasse palli. Subotini peale! Milline värav Igor Subotinilt! 3-2 on Kalju uuesti ette läinud ja vaatame, kas Infonetil on veel jaksu vastata. Hooaja kolmas värav Igor Subotinilt ja see on kaunitar. See on kaunitar. Ja just enne seda jõudsime öelda, et Sidorenko pole and vasakult täht senderdusi ja nüüd andis super senderduse. See Tallinn üritab veel vastata, aga Valikaev vahel ja pall on Kalju käes. Ja kõlab kohtumise lõpuvile. Nõmme Kalju on saanud väga väärtusliku 3-2 võidu FC Tallinna üle. Saab natukene heastatud hooaja viimase, eelmise hooaja viimase mängu kaotuse.